Tuni lungngai ding thu in ah Tuiphumpa John ngawng kitanna thu ahi hi. Pawlpi in ah Tuiphumpa Johan i ngawng kitanna pen pawipi in zong bawlsak hi. Bang hangin ah pawlpi in bawlsak hiam? Tuni Lai Siangtho sungah Marku a lian 6 a neu 17 pan 29na sungah kimu thei hi. Hih sungah pawlpi in ah bang hangin ah Johan ngawngtanna pawi in bawlsak hiam cih leh, eite i leitung nuntakna ah mi cih pen a si ding vive hi hang, sihna manawh vive hi hang cih hong theisakna ahi hi. Tua dan mah in i sih dan kibang khol lo ding hi. Mihoih zong si ding a, mihoih lote zong si ding hi. Ahi zong tuni Johan i ngawngtan thuakna pawi ni pawlpi in bang hong gen nuam hiam? Eite zong ni khat ni ciang a si dingte hi a, Johan mah bangin ah Pasian umin, Pasian deihna tawh kituak a, i leitung nuntakna i nusiat ding tua pawlpi in hong deih ahih manin tuni Johan Tuiphumpa i ngawngtanna pawi hong bawlsak ahi hi. I leitungah koidan nungta i hi hiam? Thuman nuntakna tawh si ding maw? Thuman lo nuntakna tawh si ding maw? Eite kingaihsun ciat ni. Pasian i deihna tawh kituak a nungta in si ding maw? Ahih kei leh leitung nopsakna zongin si ding maw? Tua kingaihsun kik ni. Leitung nopsakna i cih ciangin ah leitung lungsim ki-uksakna tawh nungta lai i hi hiam? Leitung lungsim ki-uksakna bek i neih leh Pasian mun a pia lote tawh kibang ding hi a, i leitung lungsim pen Pasian i ki-uksak ciangin ah tua pen Khristian taktak kisuak hi. Tua dan Khristian taktak, a man taktak i suah ciangin zong eite ni khat ni ciang i sih khit ciangin ah i lamet ahi vantung gam zong eite in i luah ding hi. Tua bek tham lo, leitung lungsim ki-uksakna pan bang pai lai hiam cih leh, leitung ci le sa deihna in ah ki-uksakna, leitung ci le sa deihna i cih ciang nek le dawn kidop lohna, pumpi a ding nek le dawn hoih napi in ah, pumpi a ding in ah a hoih hong pia thei lo nahte, zute, zate, khamthei guitheite, tuate tawh i nuntaknate i beisak hiam? Tua ahih leh ni khat ni ciangin ah a si ding vive i hih hang, i sihdan, i paina, i zotnate hong kibang lo ding hi. Ci le sa deihna ki-uksakna le leitung lungsim ki-uksakna tenah eite vantung gam hong tun lo ding hi. Tuni Johan i nuntak ziate i et ciangin ah bangteng i mu hiam? I etteh ding. Johan in ah thuman thudik pa hi a, tua sungah Herod Antipas nangawn in hih Johan, Tuiphumpa Johan pen thuman mihoih khat hi cih thei hi. Johan zong thuhoih, miman, thuman mihoih khat ahi hi. Eite kingaihsun ciat ni. Topa Jesu a um mite ahih leh Johan mah bangin ah mite muhna hi ta leh eite le eite i kitelsiam hiam? Thuman pa ka hi hi, mihoih pa ka hi hi cih lungsimte, nuntaknate i nei hiam? A nihna ah Herod Antipas danin ah thuman theih napi in ah gamta ngam loin i om kha hiam? A diakdiakin ah innkuan sungah pa mun a lente in ah, innkuan sungah zi le tate, tanute tungah thuman theih napi in ah thumanna tawh i uh kei kha hiam? I tate, i zite Pasian langah ei mahmah in makaih loin i om kha hiam? Topa Jesu hoih hi, pha hi, Pasian i up ding hi cih theih napi in ah Herod mah bangin ah eite i upna tawh kituakin ah i zi le i tate i makaih kei kha hiam? Kingaihsun pha ni. Tua mah bangin Herodian in ah thuman thudik a gen Johan, Tuiphumpa Johan tungah lungkim lohnate nei a, tua mah bangin eite in zong i Khristian nuntakna ah, i pawlpi sungah Pasian thu le late hong hilh siate, siampite tungah thuman thuhoih, Pasian thute hong gen ciangin ah i ngial kha hiam? A sang loin i om kha hiam? Ei i lungsim deihna bek tawh kituakin i nungta kha hiam? Tua dan hileh eite in ah Herodian danin i suak thei ding hi. Herodian in ah lungsim hoih lo a, mite tungah ka lehsa ci, thuhkikna lungsim a neih nu ahi hi. Tua mah bangin amah in thuhkikna lungsim hoih lohna, a hoih pen hoih lohna tawh thuhkikna lungsim a neihna hangin mi hoih mi pha, thuman thudik ahi Johan, Tuiphumpa Johan a sih theih nadingin ah amah nong vaihawm hi cih pen tuni Lai Siangtho sungah i mu hi. Tua bek tham lo, Herodians in ah thuman thudik sang loin, Pasian thu tawh kituak loin, amah bekin ah gamta loin a tanu tung nangawn ah a hoih lo gamtatnate na hilh beh lai hi cih pen kimu hi. Tua ahih leh thuzui nu le pa u le naute, tuni eite innkuan sung mahmah ah Pasian thupiakte le pawlpi thuhilhnate sangin ah ei i mimal ngaihsutna, ei i mimal in man i saknate tawh bek i nungta kha hiam? Tua dan i nuntak kha leh eite in ah Herod tawh Herodiante innkuan mah bangin thuman thudik, Pasian i thu le la hong hilhte tungah mawhnate i bawl kha thei ding hi. Johan in ah ama i nuntaknate i et kik ciangin ah ei tulai Pasian nasemte in i etteh huai hi. Tulai leitungah pawlpi mite in, innkuan ah omte in ah Pasian nasemte tha ngah lo om ding hi. Bang hang? Herod Antipas mahmah in zong Tuiphumpa Johan pen thuman mi hoih khat hi cih napi thei napi in ah, ahi zongin ah a theihna tawh kituakin zui lo hi. Ei Johan dan mah in ah prophet a sem, Pasian thu tangko, thuman thudik a sem dingah a kipiakhia Pasian nasemte in zong Johan, Tuiphumpa Johan mah bangin thuman mi hoih khat i hih ding tua thupi hi. Mi hoihte in zong sihna thuak veve hi. Ahi zongin ah mi hoihte sihna in ah amahte i lamet, eite i lamet ahi vantung gam a luah ding cihna ahi hi. Johan in ah a nuntaknate i et ciangin ah amah i Pasian tungah a upna, a kiniamkhiatna, Pasian le Pasian a ding hangsanna lungsim a neihna, lungkhauhna, thumanna le thumangnate na nei hi. Eite khat ciat zong tuni Tuiphumpa Johan ngawng a kitan ni in ah, Tuiphumpa Johan mah bangin ah i Khristian nuntakna i upnate khauhsak in, i lamet ahi Pasian kiang i tun nading ahi lampi pen i leitung lungsim le i leitung ci le sa deihgawhnate in ah nawngkaisak loin, i nuntakna khempeuh, i lungsim khempeuh Pasian a ap zo dingte i suah nading i hanciam ding hi hang cih tuni eite tha kipia hang. Thuman thudik tawh nungta a, a si in ah, a site in ah a hamphate ahi hi. Tua hi mah bangin tuni i nuntakna ah thuman thuhoih tawh nungta in, Pasian thupiakte tawh kituak a nungta in, i leitung i nusiat ding tua hanciam ni. Tuni ciang dong eite in ah Pasian thu le la tawh nungta nai lo i hih leh, i leitung lungsimte ki-uksak lai a, ci le sa deihgawhna, nek le dawnte tawh i buai lai leh, eite in ah tuni Johan in ah kisikkikna thu a tangkonate eite a dingin ah suaksak in, Pasian langah kihei kik in, i nuntakna khempeuh Pasian a ap zote i suak nading khat ciat tawh Topa Pasian thupha hong pia ta hen.